Det piang kang pen klim somar arani ate children day ke hok pon along pache tondon si prek jam along ria lo sitami klim somar atuma phan kar to asai ding pon lo lason thot si karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School along ta children day pamandun lason si kedam tang phai koni ni phai kriplier ni nijang kar biang long la khai si duar amla constituency ar lokedo langtara long karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School along sitami Klim somar arani mati children day talon pon. Bangso klim somar arani ke talon pon along parents mati Charlie klim somar atum api apo tuma phan karcho asai sitami deng pon. Klim somar atuma phan ason ke pathu pon along nong e sitami bangso hut pi bajer pon lo. La bangso karcho ponamai long aluhia man pen kachetong dun lakhai si duar amla VDC chairman Gojen Kro duar amla BJP Mondol Amaipu Khorsing de KSA Central Committee Kongchun bang Ramsing Tokbi Nijang Karbiang Long Sports Karate Secretary Bindu Poma Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School Headmaster Babu Ronghang atum chetong dunsi Klim somar atuma phat ning parong ponrinti Laso long KSA Central Committee Kongchun bang Ramsing Tube hin pen kaning je ponki Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Education Department EM Richard Tokbi lapen local MEC mati Karbiang Long Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro alang lituma panjesemet construction of school building mate Charlie Hem Charning Hikim Kerang Pondap Changji Phan Kachuni Padopon Ladak Headmaster Akehai Sir Babu Ronghang alang lipan Chorolo nilituma phan Nakepa Pot Lasinili Ladak Jasimet Kipudun Kangtung Bangalalo Labangso Memorial School Labang Ladak non pini arnani at da ke claim poning kita poning duulan jasamet pet da infrastructure put hakalam da school building ewalang angela pen da boundary wall da kenang sot kenang ji ladak longlek ko anma kenang ji ladak kenang sot dak dolang lapen nili Karbiang Long Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang akehai phan lapen education department EM akehai sir Richard Tokbi lapen dak local EM Akehai sir Prabhat Chandra Taro sir phaname dildum karbido chol ya song ehin pen kachuni ri kang tungo bang kela henlo ladak infrastructure mukha onti ke prapen ladak kiklem ponsrai ponsi chuning ri ponlo Nilitung bangso karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School along Tebok terai aphan ansose aning ke parung ponji aphan lapen ke charle hin kapachi hung pon thekji aphan school building abang kenang sot Lasi Karbiang Long Autonomous Council Kicharia hin pen nang pi ponasonte misenji pusi Headmaster Babu Ronghang pen kachuningri padupon mana ningkam eltum government mate non chari bom Tuliram Ronghang sar Tuliram Ronghang anangli labangso school foundation stone bang som tekang lo lapen hala su som tekang de pen aphi nilitung school bang pustami pangcheng kon fit lo ke chengsi nilidom class ke pangcheng pon lake adung het isi LP school do hala bangso LP school long sin nilitum class bang pangcheng pon lo ladet pen chikloyonia phia bang ladak stame council hin pen lapen nilitum duaramla constituency nona bang ke EM lo apranga bang ke MEC ke hai Prabhat Chandra Taro sar alangli labangso adima klong bang nang hutpi pen lapen school bang nilitum staff hoi lapen SMC kaduwe chilang pen school bang kimlo News Report Karbiang Long Live